Berkembang sude di angka generasi, Tuhan. Di na naeng mangkatai pe annon hami, tong ma di bagasan dame na sian Ho i. Di angka dongan nami, Tuhan, na so boi sahat dope di tingki on, tong ma ramoti nasida di pardalanan, asa jumolo sesaonmu dosa nami, asa tung tama hami, Tuhan, manjalo pasupasu. I do alana asa hubaen hami parpunguanta di tingki on, di na laho mangarangrangi on, alana hami songon pengurus ni DPP Punguanta Punguan Sitanggang, suang songon i nang di panitia pembangunan, sepanjang upaya, sepanjang usaha na hubaen hami, boha ma asa dumenggan pembangunan di tugu ni ompunta Raja Sitanggang on, jala sada ma rohanta di na laho mangkalashon manang marpesta hita di bulan 12 on. I do na boi hupasahat hami saotik sian hami panitia, pengurus Punguanta Sitanggang. Mauliate ma. Taringot mungkin topik na naeng hatanta sadari on, manang di tingki on, nunga dipaboa ketua DPP, sian hami mewakili panitia pembangunan tugu, progres ni pembangunan tugu ni Raja Sitanggang dohot rumah parsantian sadari on, na parjolo molo tugu, sebenarna tinggal aksesorisna ma. Aksesorisna, penyelesaian finishingna, macet nunga hampir satonga, baru adong aksesoris i ma tangga, ndang dope dikarejoi, ala adong dope disi na naeng sikarejoan, jadi ndang dibuka dope perancang. I do di atap, nangkin dilaporhon, nunga sae tolu marokop. Baru adong ni memasang, aha do na dua i? Memasang sumbaho. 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 Sumbaho do dinding. Baru mana lantai, lantai di rumah, di bagasan. Molo di toru kan Raja Sitimpang. Manang Raja Sitanggang khususna. Inti ni pertemuanta on nangkin nunga dibuka ketua DPP seluruh Indonesia. Jala pertemuanta on didasari atas adanya pembangunan tugu ni ompunta Raja Sitanggang. Nunga dipatorang songon dia progresna, songon dia pembangunan. Pembangunan tugu ni ompunta saonari on sudah dalam tahap proses penyelesaian. Proses penyelesaian. Alani i, panitia marpikir, kalau sudah selesai, berarti kita laksanakan pesta besar. Mandapothon pesta taon, na boi adong dirapathon hami panitia, manang disunggul-sungguli hami panitia, antara lain. Na parjolo, molo hita pinompar ni ompunta Raja Sitanggang on, tarlumobi hita na tinggal di parserahan on, di pangarantoan on, hita berpikir maju do. Na songon i nangkiningan i na tabege i, unang be muncul nian. Sehingga saat pesta menyatu ma hita. Alana salah satu program pembangunan tugu ni ompunta on, asa sada do hita pinompar ni ompunta Raja Sitanggang sian desa na ualu. Adong na jolo panitia dohot angka parsohot-sohot marrapot halak i na jolo tanggal 26 Agustus 2024. di Jalan Sri Batanghari nomor 80. On satu memori do. Hita nga laho be manopot Tuhanta be. 100 tahun, 150 tahun ke depan. Molo ndang hita be saonari mamungka on, ini salah satu kesempatan. I do na nimaksud nami panitia. Ini ketua bangunan tugu taringot tu toilet. Usul molo sian iba pribadi de. Molo dua do toilet di peresmian, tak cukup. Alai molo dung pe selesai on pembangunan, cukup ma na dua i. Alai molo tingki peresmian on, molo ro si Indonesia, ba tu dia ma laho. Boi do dibayar sementara khusus untuk, ate, molo piga-piga, kan si, sampe Sitanggang Sililo i. Ai tugu na Sitanggang do i, kan tugu ni Simanullang do. Anggo nasida, ro tugu nasida. Ate, sepakat do hita si? Sepakat do. Mauliate ma. Jadi hita, unang mandokkon, pada songon i, pada do. Ai tugu Raja Sitanggang do judulna. Ndang adong disi do anakta. Umpe anakta nuaeng, anak ni Sitanggang Sililo, Simanullang do, ndang dohot ibana disi. Adong do tuguna. Alai do jolo ninna ma. Alai do jolo ninna ma. Olo, mari pagi, paromputa, Sitanggang. Mulai sian Bangkuran. Ai molo na begitu hita mangkatai, au marhata, apala kakakna. Au marhata. Asa holi do, adong do waktu level Simanjuntak, level na masuk. Di mana sintua? Sarupa do hami sintua i kosarna. Di mana ketua na masuk? Contoh do memang. Jadi, adong muse sintonganna Doktorandus Simanjuntak, Doktor Simanjuntak, Doktor Pudi. Tau ada ma, atur sama sundung. Jadi, ro ma, sini songon i. Najoli, angka i suku salah satu mungkin yang kuda. Tapi tiga hari biasa kuda. Ai no do Sidoringging disi tuguna di, na. Sidoru, Simanullang. Ope perlu do adong komitmen di hita on. Sian Tiwata. Nah, mengenai sada ni roha, anggo di hita di dunia on, mudah-mudahan sampe di Jakarta, nga biasa, nga pe digabe parsoe-soe ala di godangna do i, alai ndang terkotak-kotak do i, nga sada do. Amin. Buktina, piga-piga do laho. Nah, pertama, dua i do, ha? Dia parjolo, 2000. Dua hali seminar. Di Sumba Benteng. Tolu hali. Tolu hali. Nah, dohot na terakhir di Jalan Tari, dia mau wawancara, na boi do misalna. Sahali pertemuan, ro hita sian Medan on, songon i, dia. Dia lagi si, holan i do langsung si. Anggo hita di son do, ada apa? Ya, puas hita apa, apa, dia bersektor di son. Dok hita di sektor Mandala ni, hadir. Hadir. Hadir si dia di son. Jadi, i ma beda. Lalu na berikutna, mungkin ndang boi sadari on, boi. Satu bulan, tak terlalu setia, polemik habis. Cukup di sini. Tinggal belum. Baru mungkin untuk materi naik, baru bentuk pesta. Artinya hatai dulu. Nah, jadi bentuk pesta, ingkon tontononta, jadi tontononta. Partangiangan, manang mangalaho, baru berbeda. Molo partangiangan, ndang mangkuling sabangunan, boi do. Alai molo mangalaho wajib. Wajib, wajib. Ingkon tontononta do i, mangalaho horbo do hita. Alai ndang hakku, ingkon nama i mangalaho horbo. Ha? Mangalaho horbo. Jadi, baru na berikut on, ingkon tatontuhon i ma tulang sinangkin, dulu be. Sada rohanta. Urang na do annon, songon do, molo manurut au. Ya, tulang ni, ta i ma, manang na tulang ni, manang hulahula ni, i ma, Huta Raja Sitepang, i ma, i ma Raja Oloan. Jadi berarti nasida posisi tulang. Baru hulahulana, i ma Naibaho. Sisua ma i dohot pendekatan pertama. Nah, nasida ma meresmikan manang membuka prasasti. Oh, bisa, bisa jauh. Tontu ingkon hatanta do parhundul manang parjongjong. Songon na didok laki, parjongjong. Ise ma, ai ndang mungkin sude hita. Jadi molo menurut au, kan, Asa tabaen simpel, nah, cukup ma panitia. Panitia dohot pengurus na tu DPP, baru adong perwakilan sian DPD dohot DPC sahada. Dongan sahuta Raja Bius. Sude, Raja Bius, molo kata songon on. Ingkon tapotonta do Raja Bius on, paboa on. Jadi, ingkon jelas do i masing-masing tarombolta. Tarombolta. Molo mudah-mudahan nang sahat iba, alana adong tu masing-masing sian Sigalingging, Simanihuruk, Sidauru, ba, nasida do, ingkon boto nasida do, unang dokkon nasida, ai boto nasida do nasida. Boi do, alai dalam hal on, kan, bagus, ada. Patapuk bulung na ida, patapuk bulung na de. Jala aha sipatonta disi? Boha parjambaran disi? Ya, boha parjambaran? Ingkon tentara kan atau parjambaran? Kenapa mampu, 27? Ya, ya, mambuka prasasti. Jadi, molo songon hami na usaha iba, ala mambuka iba, kurang nyok ma. Marah kan, jadi sebelum dibuka, marah, ma. Pasang-pasangan, nah, jadi mungkin molo ra, bangsa dama tulang do hulahula, kan cuma isina i do. Tarombo do disi, pola Raja Sitanggang, Raja Pangururan, ba, anakna tolu. Nah, terakhir, Raja Pangururan, mungkin lain, lain. Aha do sisi tadi, acara hari pertama, di hari kedua, di hari ketiga. Hari pertama, si Bedo, taikon, bereng di panitia ma i. Asi nangkin, panitia na khusus, khusus, khusus pesta on. Bereng nama hari pertama. Apakah di hari pertama i do hita nunggu raja? Unang gabe dua hari muse. Ba, hari kedua, baru pe mangan hak horbo. Oke? Nah, di na mangan hak horbo tentu murut pe na marahau, manunggu horbo. Tentu Tuhanta. Ise boru sihabolonanta. Boru sihabolonanta molo pangantusionku, ba, Malau ma dohot Sinurat. Nah, jadi kok di suku sajabu, kan dohot nasida disi. Asa boto, kan tugasna. Nah. Atik beha adong dope na so mananda au, alai hukira anggo sektor Pura Sitabor Padang Bulan, nga pasti. Memang hami Sigusar, seterus do lengket dan lengket dan lengket tu si Raja Sitanggang on. Baru dimulai dope Kota Medan dohot JB nga tardohot iba. Ianggo mula-mula angka sektor dope di Padang Bulan, kebetulan jalan saudara, kebetulan pasar mati ninna, angka na bersaudara na sian Buhit do sude disi. Ndang, ai sugari pemilihan kepala desa manang na angka masukan i. Nga lambok-lambok. Alai manambai halambokhon i tu hami Sigusar, boha ma parjongjong, kan songon i adong nangkin pandohan. Ro muse amanta parjalan, parjalan parmandala, jalan aha do tehe. Parnomen denai, anggo i las ma roha. Botul do imana raja adat di jalan denai an. Ai ipaboa imana, ndang adong be sitambahan, holan otik nai nama. Unang adong hangaluton ninna imana manang angka fenomena. Jala molo adong manungguli na jolo i, na jolo i, na jolo do i. Ndang saonari be. Ianggo saonari, balintang pagabe tumondanghon sitadoan, ari ni Pura Sitabor saluhutna do gabe, ala nunga sada masipaolooloan. I do na terjadi. Alai adong na naeng dohonon nami asa haru tangkas porhot dampol Raja Sigusar on, unang holan hata. Ro do polisi tu jabu nami dua halak satonga taon na lewat raja be. Sada Kapolres, sada PLT Kapolsek Belawan. Jam tangga mantan. Izinkan saya melanjutkan laporan na hu polisi na dua on. Kebetulan mulak parrapoton nasida sian Immanuel. Jadi, otik pe hupaboa, Tapaboaonku be. Ala adong buka cabang ompung nami si Raja Pansur di Ambarita, gabe komplain dohot tu parjolo nomor 2, ompung nami boru, boru Malau, kebetulan Raja Sitanggang, Raja Sitepang. Jadi au pe adong do 5 taon di Tanggang Bau. Jotjot do au pajumpa dohot amanta Sintua Ama Simon. Padompak-dompak jabu ni ompungkon dohot jabu nasida. Ompungkon Ama Sabar, ditanda ho do ra i, Ama Simon. Ompungkon sada nai si Mata Siang, Paparotak. Manang Ama Tumbor, si Tumbor anakna. Jadi jabu ni Ama Tumbor on do au leleng. Jadi holan molo dapot sahirang ikan on, ingkon bagi dua do, dua tabu ni si Gusar on dohot si Raja Sitepang on. Bagi dua. Satonga diboan ma i tu salaon, satonga di nasida. Molo i do sahat tu iba i, lean ama ni Gonawan, roha dohot Kapolsek dohot raja adat na sian on. Jadi molo disi sian Tiga Urat, sian Tanggang Bau, sai laho hu Bariba, kapinahan lumobi horbo marlange mangalului jampalan. Jadi si Gusar on molo tu pinahan holan ditiop jinak. Tingki di Ambarita pe hangaluton i holan ditiop, ijalijali, ibuat, lari ma nasida. Na hu salaon i, tarsongon i ma i. Tingki nidok Ama Simon on marlumba maridi. I na hupaboa on boha do tabo ni na marhaha on, asa boi peakkononmuna haduan na sinunggulan ni parjalan parnomen sian nangkin si Gusar on. Ba pinasahat ma lumobi tu parjermal, ala itata imana nangkin sebahagian, i dia na parjongjong ni si Gusar. Molo nunga pesta taon. I do maksud nami, jadi alani ba mauliate ma di Tuhanta, dilehon. Nga toho nidokkon ni parjalan jermal, alai unang idokkon, aha do nangkin, na marmiak-miak ma dok hamu antong songon na lambok. Unang idok pinahan, pinahan na marmiak-miak, unang. Jadi mamereng balga ni ulaon i ma i. Molo na pinahan na marmiak-miak, boi, molo sahat tu ulaon manjou angka hulahula, mamereng godangna, dan panitia marhobahoba, nga lehet i. Alai lehet dope molo adong setiap sohe. Raja Sitepang, Tinita, Lipan, Upar, Silo, Gusar, adong apala sada mewakili. Ala ndang sahat nangkin sahat tusi partali-tali, jadi i ma masukan deba, ianggo tanggalna i nga lehet i asa boi mulak sude sambil marnatal martaon baru parjabotabek se-Indonesia, nga lehet waktuna i. Ibe si siatan. Asa dame punguan ni Sitanggang on, dame marga Sitanggang on, sada do kuncina. Molo tarombo ni Sitanggang Gusar tu Raja Sitepang, unang on malo sian pomparan ni na lain manaringoti. Jala unang itaringoti. Cukup ma Sitanggang Gusar dohot Raja Sitepang dohot Sitanggang Bau. Suang songon i nang sian pomparan ni na lain. Contoh, hita terbuka sajo, alai naeng dame do na taula da. Molo Raja Upar dohot Sitanggang Lipan. Molo adong pe na huboto, na huboto songon on do ningku, ndang tingkos be au mandokkon i. Antara na dua, kedua belah pihak ma i. I do umbahen na hutantang si Jepri Sitanggang. Hita na marhahamaranggi na di Pangururan. Alai adong ma mewakili sohe i. Tarsongon i ma masukan sementara, mauliate. Mungkin kurang lama kurang. Alai molo au umur, ndang pola matuahu, ndang pola maposohu. Sedang-sedang saja. Alai nang pe songon i angka amang dohot inang, Amang, angka natuatuangku dison, molo songon au pribadi, hatop do masuk au di pardohot angka natuatua di hasitanggangon on. Ala mahatop tu iba i dukung abang Sitanggang na jolo gabe sambedana. Jadi sian Pangururan pe hita, apalagi ombas on, mangudut angka na tapasada rohanta di pesta ni tubuta. Hami sian Si Raja Dipan kemungkinan na dipertuan kan opat halak hami, au, Gana, Profesor Nathanael dohot abang si Seruarna. Si Seruarna. Abang, jala hatangkon pe, secara pribadi hukoordinasihon do di grup nami di tonga-tonga ni Si Raja Dipan saluhutna secara umum. Alai disi kesimpulan adalah sepakat ma songon na nidokkon ni Imamuda SM nangkin do angka damang nangkin i. Unang adong tasungguli bage dia. Agak borat do na tasungguli taringot tu hata ibahas sinaor. Ndang hea do binege. Nang pe adong. Tingki hea do i Cianjur mula-mula hea do huulahon hami. Alai tong do pangkorhonna ndang saor do. Alana kembali ke pribadi. Nah, mungkin maksud ni abang ketua, apa, anu, ketua. Ketua positif do memang tu keadaanta. Alai molo au mamereng termasuk ibana pasogit, ibana pasogit ndang hea isungguli on. Ndang hea isungguli, dijamin ma i. Alai molo tasungguli do, boi do gabe tonggak muse. Ndang taradopi hita, i ma menurut pengalamanku satonga tua, satonga muda. Baru hombar tusi, taringot tusi, aha ma goarna, molo hami sian Dipan mandokkon, ya. Fokus ma hita tu peresmian ni, manang na goarna peresmian dohot syukuran pesta tubu. Na sala songon dia, na songon dia, tanpa membedakan siapa pun. Molo adong angka sohe-sohena masing-masing ma na mamboto. Jadi, hombar tusi, taringot tu pesta, taringot tu ulaon on. Nah, hami sian Silipan menyetujui, sepakat, aha ma na kesepakatan pertemuan on, jala hupasahat hami pe sude. On, hulala rohangku efektif efisien. Molo ingkon paksaonta do, hupaksa ma jo mamaksa di akhir Desember on, boi do tong. Alai, mungkin momenna na binuatna adalah momen mulak Natal tahun baru. Alai i pe tong ingkon sipingkiranta i ma. Alana ingkon berengonta do tong respon ni angka pangaranto, alana tujuan ni parpunguanta on adalah tujuan laho pasadahon hita. Tanpa membahas apa pun soal pribadi-pribadinta ni soheta. I ma sian hami na patoluhon terkait tu pelaksanaan ni on, molo boi pangidoan, sepakat ma hami sian sohe Dipan, dibentuk ma panitia. Unang diantong, nunga pe DPT, DPW, DPD, panitia Rakernas, laos holan i tusi sude, nang pe tong versi cerita on angka cerita, molo so partano lapang manceritahon i, ba pardean ni ate, i ma molo hami. Molo so i parbiuk, parbuhit, na adong kaitanna tu angka na so, alai sasintongna, molo di hami, ndang adong na huboto hea dibahas i. 52 taon ma, ndang hea hubege dibahas i, jala aktif do iba rupani di punguan-punguan ni bona pasogit dohot di hita na adong di Medan dohot di Indonesia on. Na terakhir sidohononku, tu angka damang dainang, tu angka damang dison, khususna hita panitia, dohot iba panitia dohot pengurus. Na penting efektif efisien na tahatai on pada hatiha on, i dia ma na porlu hombar tu pesta on. Hea do hudokkon tingki hita rapat, kita fokus kepada tugu. Alai adong kesepakatan ni mambaen sopo, ala adong na manumpahi sian hau, ya sepakat hita taulahon. Alai na mambaen pesta on hita kan hepeng do tong on. Hepeng do tong on, sian dia ba sian hita. I dia ma na lebih efektif i ma na hombar tu na parti balik poson on sampe tugu i tercet dohot denggan, adong kamar mandi hita melalui ulaon pesta peresmian dohot syukuran on, boha asa sada, jala otomatis do roha nami sada do i molo ndang tasungguli age aha. Alai na tasungguli adalah hita na marpesta do. Na marpesta, na marpesta di boha ate hita i sana tinggal pertama. Dohot na mulai na sian na jolo do tingki na sundat di aha do goarna di parluhut huta. Tong ma i tusi na alani pangururan on, molo ni. Jala jolo ni Silipan do torus na sada dakdanak sampe tu Palembang. Nah, jala ise ma. Opriste Suan Sitanggang ma, disi do tong sian. Adong hian do na jolo totokuda ni Sitanggang. Ina do mo. Jadi asa adong ma boru Tanggang naeng paborhathon, i do pantang inna, ro tu jabu. Ndang do inna buta puna. Sude Sitanggang Lipa. Jala unggodang Sitanggang Lipa ro tu au daripada Sitanggang Ubar. Taringot pasadahon. I ma pengalaman kerjaku, pengalaman pergaulan. Bapak nian, sering do bapak kata hian, nian. I ma, ha? Jadi ndang adong marisuang. Ai molo na jolo do marbada. Atau aha i hutoron tai. Ai molo marbada hita sudah, ndang mungkin setok sai, kan gitu. Jadi ope, alai ho ma amang da. Huanggap do ho ompungku, ho ma pasahathon. Mambaen kesimpulan ni pasada ho tahe. Nah, mauliate. Ai di sopo-sopo terus betul ya. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan di Basa. Au sangat salut jala hormat au tu Amang Ketua Simangasi Sitanggang SC. Ketua Pembangunan. Anu laut na murau. Jadi, tung mauliate situtu ma hupasahat roha nami. Sai pasupasu hami. Amin. Na paduahon, molo hubereng do torokta na on, hupasahat do on, ndang na pala ma on. Ai 17 hami mambaen kabupaten Samosir. Dohot do nian ketua i undang alai ndang hea ro ala undang disuruh. Pitu marga Sitanggang. Alai nunga boti tu Amang Profesor Jamuda, ITB, dohot Letkol. Opat nai nama hami. Nangkin nian huajak do nasida alai ndang boi mardalan be. Simanihar buruk nama. Panorama pe nga martongka songon au. Doktor i pe songon i. Jadi songon au. Jadi pas do songon i do nian hita nangkin. Aha na so boi baenon do abangan ya di Margiras. Ai na masa i di Wisma Benteng, tertinggal do dibaen halak on hasil ni angka punguan. Jadi songon na didok ni imana i, tabentuk saonari panitia minimal dua sian na di Mahorong i, tambah dua nai 12 halak. I ma talian huaso. Ai aha na so boi baen abang on, raja i do, imana. Sendiri bono ah. Ya, abang. Jadi mangkolo pasti di. Iya, iya. Bentuk saonari, molo dison, baen ma tong. Sehat do, na sude sempurna nian dia. Jadi annon, on ndang adong sude boi baen on. Tung boi do baenon ni on, pelukat ni mulai sian start sampe finish. On ma dison, on Sitanggang, on hadir, on hulahula, on potong, dison, on sude. Saling klik, ima pertama. Jadi, kita teka kebersamaan. Molo tapabereng-bereng do di marga Sitanggang on, ima terlalu kita. Anggo ai au do di gereja tondong, ai Manihuruk, di Silalahi, Luhut Panjaitan, holan boha do so maju Batak. Ai mulai do on hu, ai Manihuruk, ai masa jam ho ma, itu, jadi dia mau ya. Asal saja nama imana dulu, dia mau bayar dulu. Iyo. Berkabar, jadi kita banyak tuh, baru udah kita. Alai ingkon dohot do imana. Profesor i au mandok kolektor do dia tong, si Natanael. Aha na so boi baen i. Alai imana ma tujuan, imana ma tujuan. I do. Ndang be, ndang be ya, asal tua, atau i. Dohot pe imana penasihat ya tadi. Ya. Jadi, terus ma rohanta. Nunga bagudak tu hita on sebenarna. Alai molo hubereng do na hundul on, jago-jago do sude. Alai ndang pola sude hita, holan 12 halak pe na ra hundul on. Na terakhir. Ala sintua i atau holan didok ni imana i. Au pe ragu do molo akhir Desember. Ai baru molo naeng na roha. Molo iba anakhon laho Jakarta i, songon na marnatal inna. Nah, ma panitia ni 12 halak nangkin i, asa ibaen ma tong bentuk ni acara on dalam bentuk buku. Boi muse dipamasuk tu PSBC, sude halak boi mangihuthon nang di motor. Songon i ma sian hami pandapotan. Mauliate ma, Amang Uda. Dia. Ida. Ina masuk langsung. Alai songon on. Di partingkian on, hupasahat hami pansingaran i, hata i tu ahu, tapi na tumangka do na denggan. Na hupasahat hami parjolo, Amanta Ketua Pembangunan Tugu, Abang Yota Sitanggang. Nah, Ketua DPP do. Ah, ini resmi ni. Ale tong panitia, Abang Yota. Oh. Ketua DPP. Ketua DPP. Ale do. Fungsi Kompoltan tu tugu na mangihutihon na masingkophon. I ma tugu na punta dohot rumah sakit. Ahu sangat bangga do di partingkian on diumurhon. Las rohangku boi sada hita pinompar ni Ompunta Sitanggang i. Dulala, molo di boru tu tingki, molo di 10 taon na salpu, molo mangolu inna tu bara amanta Ompu Tondi, anggo biaya on do sampe di Tuhan na. Bus di do. Alai masih ke umur tong. Sada kebanggaan do di hita. Las roha. Marsada ni roha hita. Nangkin hudukung na nidok ni abangku Ompu Urak Mokar, oke? Ompu Nikolas. Sude didok na i hombar hulahula dohot tulang. Alana i marada do memang hidup. Lapatanna, tulang ni Ompung Tondo do hulahulana on mangkutik hita annon, baru pe di rumah tondi hita. Tulang ni Ompung Tondo na laho mangarumah tondi hita. Dapot tong angka pasupasu gabe na denggan nasa. Jadi ditambana songon dok ni abangku nangkiningan i, ba, ilang ma muse sohe-sohe ise na laho na mambuat atas nama goar ni Mangga ise na mambuat dua halak manang sahalak pe atas nama goar. Na manguduti tusi. Mulakku putar tagar ni Raja Pangadatan Libat Aos ya Tuhan. Nidok ni i ma na tangkas na suda mambuat. Bahasa udah kosong. Molo ingot ho do abang angka hata na nibege na nidok ni bapakta, molo huingot hata ni, hata na hubege nidok ni bapakku dohot ompungku, berarti hita banyak dosa. Tagian dosa na punta na mardomu di hurang. Alai molo di partingkian on hita madenggan. Hita denggan, marsilang, ndang adong perbedaan, ndang adong marsuang beda. Ompungta Raja Pangadatan nangkin. Alas rohangku bah. Anakki si Raja Dipanilo, si Raja Ubar, nang songon i si Raja Silo. Adenggan ari marsilang ho, nangkin ompungta si Raja Pangadatan. Langsung angkat. Iya. I do ndang dedek nang sebuah. Jelas na apa. Jadi, uma i do pokokna nangkin babatang nang simoto ni ilmu. Alai simono. Adong dope sada marga godang torop i danto i punguan ni Pura Sitabo asa manjumpang i. Hualgi di punguan ni asa ompung i nasida. Asa manjumpang i. Loja do mamberantas. Alai do rohangku molo jumpang pe songon na nidok ni natuatua nangkin. Nangkin bersama. Ndang mangallang bersama. Na jolo sai hea do dibege. Pinompar ni Ompunta Raja Pinita dohot Raja Sidetong Sada hea na mangallang bersama nangkin. Adong do hea cerita i. Adong di bu, adong di boti. Ninna ma, ninna ma i. Jadi sai na i dohot pulang. Na mangulahon on, taulahon on kebersamaan on. Oke, pangurung do tu ni. Mau hije. Ada pangurung on. Dengke 70, 700 do. Torus talu. Ndang na 100 sali be hita ekor si Jendri. Aha pe pada pukul na. Oke, sepatu tadi. Amanta na anak manegor ho, asi rohangku, cuma na manegor ho. Atau harus kuat bersuara. Jadi, ndang marlapatan au na mambaen na mangula i ma. Alai tujuan ni ma sai huboto do nian. Manang hudia pambina. Alai do kami sai huboto nian manang di pambina. Alai ma. Apa sai tujuan? Hulala, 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 hulala. Aha pe na nidokna, hehe, hulala. Molo dihatahon hita tanggal 27, 29. 27, 29. Songon na amang nangkin parjaman amang. Pangiras. I do. Kan berhubungan khusus do songon i. Berhubungan khusus do songon i, Tata, Bapak. Didok natuatua, ditarik ma taru i mangarusi porapora. Sai jumpang ma pinompar ni si Tangkak Uli, sai dapot ma usulan angka silas. Iya. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Ari tanggal marhaha maranggi pagabe, sai tongtong ma hita marsipaolooloan. Iya. Sahat, sahat ni solu, sahat ni morga. Sahat hita marpungu di partingkian on di bagasan las ni roha. Di dalan sai marhata ari. Sahat ma hita dung na parhorasan, sahat ma hita tu panggabean. Mauliate ma, hata. Sorok jawaban ate. Asa dung na tapamarhon tusi do. Asa dung songon i songon on. Andorang so borhat ahu tuson. Tampul Indonesia. Mulai bere ma mangkatai, tu pinasakhon, 85%. Anggo dung mangkatai natuatua i. Nisi di hami, mau ya, kita balik. Nah, mau ya, betul. Lapatanna disi, nulu ya, betul. Unang borhat ahu, dipajolo sasilo on, mewakili hamu, hape suhut budak-budak tamu. Jadi balik utama, asa barani mangkatai dohot. Jadi mauliate ma di angka ulangku sian sobu ma nangkaningan. Sian mulai pomparan Raja Matangkang, Raja Sitimpang Sada, Sitimpang Dua, Sitimpang Baru, sahat tu Raja Upar, sahat tu Lipat, Raja Lipat, Upar, Mangihu, Silo ate. Toho do mulai ni anggo taringot, na taringot i nangkaning, molo taringot sian Raja Sitimpang, unang pe tahatai di Raja Sitimpang. Alai molo songon dia pe di prasasti songon na di Agus Matahita, songon na tu Mangihu, songon. Alai bagi pertama wacana nangkaningan, na tangkas Tadung hita mangkatai, mewakili sope, las ni roha, anakku, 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 sahalan dope, dari dua pihak dison, alai pos ma rohangku, na ro dison angka damang, na mewakili sope na saluhutna, molo pe do, pengurus DPD, wajib semua turut mengakui bahwasanya ini ada rapat seluruh Indonesia. Jadi, saudara nangkaningan i, las rohangku. Na parjolo, sompat do na mansai ro songon usul tu ahu. Alai ndang na mulak tu pudi, ndang na mulak tu pudi pandohan. Patupahon, ima da. Angka na sisongon i ndang pola sai gabe ulang tu. Alai mampu. Mampu ma dahahang doli Lipat na mewakili dison dohot na dohot na manungkun tu Tuhan. Manjawab suara i di horong ni Lipat. Mampu ma Upar mangalusi on be, tu Tuhan be. Ima na mangalusi. Jadi na tu ari sada taringot ma tu dahahang doli Gusar, taringot ma nangkaning dosen i, ate. Ahu pe nga hualusi nama sai kosong do torbing ni Tarombo i. Molo si Jabodetabek, dibaen ma nomor 5 i. Mampu ma Rakernas mangalusi on. Sada ma hita so. Ingkon songon i do sejarah i asa uli, jala parningotan, parningotan i saluhutna. Boasa boi songon i gabe tubu ni Sitanggang? Nunga adong do rapat Rakernas, nunga pertemuan do Sigalingging, pertemuan Manihuruk do Sidabutar, nga mampu hita mangalusi. Jadi mauliate ma, na tu ari sada beberapa pini di sada di huta. Manang dibuat molo boi jongjong ma tong tubu, jongjong ma rumah parsantian asa boi hita marpesta. Sangkot ma ogung di rumah parsantian. Tolu bantang ma hita. Adong do nian angka marga Manganasi, pajongjong tubu, nang pe so adong jabu parsantian manang rumah parsantian disi. Ndang pola hatanta i. Alai las tu roha. Asa satolop hita saluhutna na pangatai. Aha pe na tadokkon i, na so singkop pe songon na di rohanta i, unang olo hita tong subu roha marsisoitan marsihaha. Lapatanna nangkaningan didok angka damang do dison, dipillit ma ketua panitia untuk pesta. Tuhan ini mengerucutkan sebuah masalah hingga kita ini bersatu. I do hutonahon di hami anggi doli generasi on. Tidak pernah sesekali saya berkata, ingkon songon on do nangkin. Molo dung tapos, tapos rohanta. Bila mana ada konflik daripada saudara-saudara kita, orang kita mau kata di soal. I do nangkin molo hupajolo pe, songon jo amang ketua panitia pembangunan. Molo adong do komplain-komplain sian sidung, au nga hujawab. Jala borhat au mangkatai dison, nga hudokkon. Unang borhat au mangkatai di pomparan ni ompunta Pura Sitabor Sipikisan. Molo gabe las do markomentar hamu, nga hudokkon i. Jadi sudah olat tradisi, las ma rohanami, na mewakili siluarga ma ate. Dohot di sekjen i ate, sekjen. Oke, siap. Molo mangkatai pe ho, nga mate tambahanmu. Las rohangku, songon i ma jala boha, ala tingki na hera mandosa tu na tutu na kena sama kita. Horas ma di hita. Jadi, mauliate ma. Ala inang, di angka haha anggi. Songon na manambai sian abang niba na parjolo. Sinimasohe untuk peresmian Tugu Gajah Sitanggang. Itu intinya yang pertama. Pasal tadi, jala molo optimis, merasa optimis atas kehadiran kita semua. Kita yakin ini akan sukses. Pola kehadiran kita pada saat ini, puji Tuhan, luar biasa. Jala di angka masukan-masukan nangkin, proposal menjadi acuan panitia. Angka bapa niba, pinabotohon tu hita saluhut, sian terbentuknya proposal tidak pernah melenceng. Semua acuannya proposal. Nangkin hata ni abang niba si Unggul mandokkon, itu. Alai di akhir-akhirnya dari luar Sumatera harus begini, harus begini. Makanya angka pandangan, tetap panitia berjalan sesuai dengan proposal. Jadi saonari pe, songon na dipatorang ketua, sudah hampir rampung tugu dohot rumah parsantian. Itu intinya. Makanya panitia berani di hita na marhahamaranggi, di angka fisik nami panitia inti lam gale. Situtu. Belum lagi dari parnijabu. Banyak tantangan untuk peresmian Tugu Sitanggang. Berikutnya, dibentuk panitia peresmian Tugu Raja Sitanggang. Molo sian panitia, maka pe huhatahon saonari setuju. Ada lagi yang harus disiapkan. Alai molo hita luar biasa, pasti terjawab pesta kita itu. Dan dari Sohe Silu, kita sangat setuju bagaimana yang hadir pada saat ini luar biasa. Sisada tahi hita. Tapi perlu kami sampaikan di sini, yang ada beberapa masukan dari saudara-saudara manang keluarganta, songon dia ibaen songon on, songon dia ibaen songon on, alana masih ada. Pinompar ni ompunami Raja Sitanggang. Ale amanami, tung ringgas do natuatuanami ro mandapoti acara on, marsitutu rohanami. Songon i ma pininta ni ulaon on tu hami, tu angka natuatuanami na di bona pasogit, huta Pangururan Samosir. Sai boi sada rohanami mamparsinta angka na uli na denggan i. Molo tung adong dope na naeng sihataannami na ringkot tusi tu hami, mangido hami panuturion ni Tondi Parbadia, ajari hami aha do na naeng silahononnami. Mauliate. Kegiatan pelaksanaan pesta. Nga adong nangkining hatanta mandok, molo songon i do langsung ma dibentuk panitia. Jadi untuk panitia on hita do, jala untuk di hita do las ni rohanta. Na merancang konsep. Baru annon pelaksanaan di huta, ise ma disi. Alai nunga jolo mampu hita tong mambaen gambaran di konsep i, i ma laho dokkon, ai sude do boi baen on do abang parminas. Terbaen ma konsepna jo di Medan on, hita tuan, baru non presentasi yang besar, unang hula-hula, baru pelaksanaan ke sana penanggung jawab, oke, berapa biayanya, kapan pelaksanaannya, tarsongon i ma tarampu, asa ad-hoc. Nunga sepakat pangkataionta saonari on, ndang sisunggulan do on. Berpandang majulah kita ke depan, apa pun ceritanya tetap satu. Konsepta da? Tanggal 26 Agustus 2024, sada. Jadi angka na lean-lean i nunga tung mansai denggan. Lanjut ma hita untuk acara pesta tanggal 27, 28, 29, kita bentuklah panitia sekarang ini. Panitia ini nanti menunjuk saksi-saksina, asa boi bekerja langsung. Aha do tindak lanjutna? Mauliate. Untuk kota panitia. Hita ma saonari on, marsibaen pendapatna ma hita. Mauliate. Ya, asa boi ni masuk sude. Sude panitia. Misalna, sada ketua umum. Ketua umum. Molo goarna ulala, nga ala paradaton diri si, cukup ma da, goarna da baen cukup ma da di peresmian i do. Ketua umum, ketua sada, ketua dua, tiga memang ketua ni. Mungkin se-Jakarta sada. Se-Jakarta sada. Annon ise ma koordinatorna, ise anggotana. Baru sai seksi ada, seksi dana ma. Dana. Ise koordinator. Panitia dohot pengurus, na ro hanya molo tu panitia na mapilih kota, na ro KSD ma jo tapilih. Ketua, sekretaris, bendahara. Ini, ketua, sekretaris, bendahara. Jadi, pada non, ketua umum. Mauliate ma, molo songon au pribadi mamereng, satonga umur i selalu dokkon ni nang matua ndang poso. Alai molo boi pangidoan, ada ketua umum tetap ma di Medan on. Ketua sada di Samosir ma. Molo ketua tolu manang na sian DKI do manang na sian dia, tasepakati ma. Alai molo ketua umum saranku pribadi molo boi nian. Ala marsibotoan do hita saluhutna. Adong do rohanta masih, alai do rohangku ingkon unduk donokku do songon molo boi nian. Sedia ma Amanguda parpersuk gabe ketua umum. Au na mandokkon i Amanguda. Unang jo, au na mandokkon i, ima menurut au. Ada muda aku dulu si, udah pakai kurang saku, Pak. Atau rindu muna, ya, baru semua bang. Jadi, mauliate, mauliate. Mauliate ma di abang niba Siunggu, di abang niba Darisma, pinasa. Jadi, oke. Roha asa boi Pak ulang tahun, jala na mambahen marga Sitanggang do nuaeng on di taon saluhutna, ndang adong marga na asing dison. Jadi sai adong parroha ni angka hita na marhahamaranggi tarsongon di Samosir, sai ditulushon do hita tu angka marga na asing. Hape na binahenna ndang adong. Dipatudu hita, dicangkit do tu ginjang. Alai di toru pe ndang sahat dope. Jadi na roha nian, unang pola gabe songon i nian hita tu joloan ni ari on. Jala hita ke depan, di masa saonari, boi ma tapadenggan, tapatupa ulaon di hita Sitanggang, tarlumobi songon tugu parsadaan di hita marga Sitanggang. Jadi na rohanami nian di hita natuatua nami dohot di hita na marhahamaranggi, ise ma hita, boha do dohononmu nai, manang na santabi sitolu ma kali ho, ma nuaeng di hita nuaeng on, manang aklamasi. Jadi molo husip nami, sada, dua, tolu, opat, lima, onom di jolo on. Pitu. Husip nami di jolo, pitu tahe. Mangusulhon. Kesepakatan nami. Sahat ma on tungkoton tu Ompu Kembar. Jadi persoalan asa boi annon, molo tung pe Ompu Kobar nuaeng na di ujung, adong ma annon parsohesohe muse annon ketua sada, ketua dua, sahat tu sude sohe na adong.